والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Bayan ka ti paɣa Naawuni ni ka naan pili ti yɛtɔɣa maa. Ti paɣa Naawuni alhamdulillah pia Rabbil Aalamiina yi pahi ka di niŋ pia insha Allah. Bismillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naawuni niŋ ti katari ka zo ti niŋ bɔɣu. Ti na suhu ni ti na kuli zaŋ ti puhigu maa puhi ti deei ti yab dobba mini ti yab deei ti yab paɣaba ni musulim kam zaaha ti ti daafa kpamba zaa ban be Tamale ŋɔ. Ti ku tooi kali yuya, yuya bi galisiya. Bia ŋɔ afanim zaa, afa nachimpola, afa ninkura, afa ninsarinsi bɛ zaa nyɛla ti daafanima. Ti ni nyɛla karimbihi. Bɛ zaa ŋɔ ti deei karim bɛ zaa sani. Di zuɣu ti ku tooi yɛli ni ti kali bɛ zaa yuya. Ti kuli yɛn bolila, ti kuli yɛn laɣim bɛ zaa ha Ulamau Tamale bee Tamale afanim zaa. Insha Allah Naawuni yom bɛ zaa sanyoo viɛlli. Bɛ zaa ka ti kuli yɛn laɣim ka puhi Naawuni niŋ ti mi ba zaa katari. To ti yɛn puhi shɛba maa ban nyɛ ti yabinima ti n dan yaa naa n dan yaa naa ni o kpari bɔɣu zaaha n daa fa m be afa ayi ŋuni wuhi ma kpari bɔɣu maa dama man dii ʒi Dagbanli kpari ni o kpari bɔɣu bee ehe naa zaɣ bɔbu naa ba kpɛma naa ba kpɛm yooi naa. Naa Bapiri Miɛŋlana, Naa Naa Yɛbu Karinaa, Allahu Akbar. To ka naan kana n yɛb ŋmampirigu, n yɛb ŋmampirigu lana ni o gba kpari bɔɣu zaaha, n yɛba Yɛguŋ wura bee o, to ka ti puhiri bɛ zaa ŋɔ. Ka naan kana ti naan puhi ti Ghana gomnanti Gomnanti kurili, gomnanti palli, ti puhiri bɛ zaaha. Gomnanti palli, ti puhiri o ka puhiri eh ti Vice ŋun nyɛ Alhaji Bimbo, Doctor Mahmudu Alhaji Bawumia. Ti puhiri bɛ zaaha ka suhiri n Duuma Naa ti daaduba chani bɛ zaa sani, Naawuni niŋ ba katari, Naawuni sɔŋ ba, Naawuni Naawuni nyaŋ yɛla maa ti ba, Naawuni yihi n laɣ kara ti ba ka bɛ zaŋ sɔŋ Ghana. Naawuni mali n Ghana ti ti, Naawuni mali n Ghana ti ti, Naawuni niŋm ti katari. To, ka ti lahi mi ti puhiri ti yaba, eh, ti yaba, eh, Guchɛnaa, ti yaba Dakpɛm, Dakpɛmlan, Dakpɛm, ti yaba Lamashɛnaa, ka naan chɛ ti yaba Dakpɛm. Hmm, bɛ zaaha ŋɔ ti pun nyɛla ban puhiri ba. Ni ti yaba Buɣulan gba beni, ti yaba Banvumlana, ti yaba Banvumlana ŋɔ ti bi lahi yɛra. Ti yaba Banvumlana n-kuli chɛ ka ku zaŋ poli ti tali zaŋ sɔŋ ti, ka Naawuni niŋ ti katari. Ka ti di ti ti di ti kuli ŋɔhigi jirambisa dibatata ʒii buta zali ti n-ti han suhuri. A ŋɔ ti lahi mali ti ni puhiri m ba m ba m ba dee wula n yaba banvum lan shɛm. Hali ka bɛ ni kpuɣi jirambiisanima maa zali na shɛm maa ka di nyɛ makaranta maa ka di niŋ m ba banvum lan ka di niŋ o nyaɣisi maa ti paatira ka o yɛli ni kaya M ba ye, bɔ n-di yɛli ni polo ŋɔ makaranta ŋɔ polo ŋɔ di di ʒɛla palli zuɣu? Ni bɔ n-di yɛli ni palli zuɣu ka di ʒɛya? O bi mi ni lala jirambiisanima ka bɛ yɛn me. Bɔ n-di yɛli ni di ʒɛla palli zuɣu? A ni yɛli ka di zuɣu zuɣu suŋ m-bala, Naawuni maa pahi nti mini ba zaa zuɣu suŋ. Naawuni niŋ ti katari. Nti tabi ti yab Saɣinari Naa, Saɣinari Naa, Zaɣiyuri, Zaɣiyuri Naa, ti yab Zaɣiyuri Naa, Zaɣiyuri Naa. Ti ku tooi boli bɛ zaa gba, bɛ galisiya, dama ti makaranta maa shɛli gba be nimaani. Naawuni zom ti mi gba zaa nambɔɣu. Tɔ! Ka ti naan puhiri ti di ti ba kpeemnim gba zaa, ti ni puhi ba. Ti puhi ti daafanima, ti daafanim zaa ha, ka kana ti puhi ti ba kpeemnim gba, ti banima, Alhaji Ibrahima Kuku, Alhaji, Alhaji Sidi, bɛ bo? Ti puhiri o mi, ma ti puhiri o mi afaayi. Ti puhiri o, ti baŋ ti ku puhi o. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naan chɛ ti taya baŋ ti. To n tɛha sun ti ni na tooi puhi zani shɛli m-bala maa, ti banim zaa ya ŋɔ bee ya ŋɔ zaa ti puhiri bɛ zaa ha, ka suhiri aduwa tiri bɛ zaa ha, ka lamna nti paɣiri n Duuma Naawuni, ka suhiri aduwa tiri ŋun kam sɔŋ karinzɔŋ ŋɔ, ban kam sɔŋdi karinzɔŋ ŋɔ, bɛ zaa ha nyɛla ban be aduwa maa puuni. Bɛ kpiimba, ti maŋmaŋ kpiimba, ti ya, ti yabidɔbba ban chaŋ, ti beenima ban chaŋ, ti bihi ban chaŋ, bɛ zaa ti suhiri n Duuma Naawuni, Naawuni zom ba nambɔɣu. Sokam ni sokam bi tali na m-bɔri aduwa tiri bɛ laamba. Shɛba yidaanima tam kam zaa ka bɔri aduwa tiri ba. Ban chaŋ, bɛ chaŋ Chiyaama, Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu. Naawuni chɛli bɛ taya paŋ ba. Naawuni niŋ ti mi gba zaa katari. Ti mi gba mi na beni ka ka bɛ yɛn kpalim ŋɔ. Naawuni chaɣ ti gba ti yɛn chaŋ ka ti chaŋ ni iimaani. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka ti naan zani ka lan suhiri aduwa tiri eh ti di ti niriba ŋɔ maa, ti FM nim ŋɔ zaa. Ti ku tooi kali yuya maa, fa yi mi yuya ŋɔ, man ku tooi, man yaa ʒi yuya maa di yɛn kali. Bɛ zaaha. Bɛ zaa ha, ti suhiri aduwa tiri ba ni Naawuni maan pahi ba, Naawuni chɛ ka bɛ tuma maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Ka ti naan labina Ajmeer Bekir n-ti ha suhu ni dum maa dali kam yuun din gari la, ka o kpuɣi o deei FM maa n-yɔri zuɣu hali ka noli o ti naai ka o lan piligi n-yɔri li hali ka goli ŋɔ ti lan zani ŋɔ. N-ti ha suhu ni goli ŋɔ n-lan zani ŋɔ o lan niŋ wula? O lan start yuun maa gba din yaha. Yuuni o ni ku ti ni kuli naai nolɔri ka o piligi yuŋ maa kam n-yɔri di zuɣu hali o bi zani hali zaŋ kana zuɣu. Naawuni niŋ ti mini o Naawuni mi o nia, Naawuni pali nia maa ti o. To, ti paɣiri n Duuma Naawuni ni so ŋun nya bee a na yɛn kalila yuya maa, a yɛn puhila FM nima ti chɛla bɛ tom. To, ti zaa n-kpe ka suhi aduwa ti ti barinim zaaha ban be kariŋ ŋɔ ka Naawuni na dahim ba, Naawuni tim bɛ zaa alaafee. Ban pa ban ka kariŋ ŋɔ, ti barinim ban kuli be tiŋ puuni yinsi, ban kam yɛn ti suhi aduwa ti bɛ barinim zaa tinsi ni gba beni, Naawuni o tim bɛ zaa alaafee. Naawuni tim bɛ alaafee. Naawuni chɛ ka bɛ baŋ kaman o dahima la m-bala maa. Naawuni dahima m-bala ka o dahim ti. O yɛn dahima mi ŋɔ maa ka ti alijanda. Ni hali a yi chani na nti tuui ka di miig a gbali, di nyɛhila a zunubisi. Di zuɣu doro ti ku to a, zaŋ amaŋ jɛli Naawuni. To naɣ din naɣ beni pumpɔŋɔ ka ti zɔri dabiɛm ka suhiri Duuma Naawuni, ka di tu ni ti yɛli li ka daadamanim wum, ka zaŋ li n-kpaŋsi li pam nti bɛ maŋa. Di Naawuni yɛn dahim a mi ni doro, o ni dahim a ni doro ŋɔ maa, duri shɛli di beni ka di mi ti paai tariga, shɛli mi ka di na ku bala, a ku lan tooi yiɣisi, a ku lan tooi yina, a ku lan tooi kpe a tab ni, bee ka o dahim a ka liɣiri ŋɔ ka di faai ka chɛ a. A di mali ka lama ka di fa ka chɛ bee ka a tuma ka di kpi ka chɛ a, di zaŋ dab so, di zaŋ yɛli so, di zaŋ yɛli Naawuni. Ku zaŋ ti ni Naawuni n-taali. O yɛn dahim a mi ŋɔ maa ka zaŋ li ti alijanda. Pa shɛli ka a doro shɛli a ni gbaai ŋɔ, a bi lan yɛn yiɣisi kpi. A kpibu doro ka a gbaai maa. Kum mi doro, naan to, so mi o yɛn gbaai la kum doro n-dɔni yuun pishi, so mi yɛn yuun pihita ka o yɛn dɔni doro ka naan ti kpi. Di zaa di yɛn nyɛhila a zunuta. Ka naan chɛ ŋun yɛn gbaai doro yuun yiŋga, chira ayi, chira ata, dahin yiŋga, daba ata, ka chɛ ŋun bi yɛn gbaai doro ka o kpira. Ka naan ti dahi ma ni ŋ-ŋɔ maa, tɔ a yi bi baŋ, a yɛn zaŋmi kpa buɣa ni, a yɛn zaŋmi kpa din bi shiriku yɛtɔɣa ni, a mi zaŋ kpa shiriku yɛtɔɣa ni, tɔ di saha a kɔhimi lu maa. A yi ku zaŋ kpa shiriku yɛtɔɣa ŋɔ puuni n-dihi li tam li Naawuni zuɣu, nyin bi yɛn yiɣisi ka kpi di puuni, ka leei zuɣubiɛɣilana. Naawuni daa tum tuumbiɛri balibu kam ka kana Chiyaama yaa. O ni tooi nyihi a zunubi maa ti o bɔri o ni tooi chɛ m-paŋ a, amaa a yi ku zaŋ shiriku zaɣ yiŋga zaŋ pahi a yɛla ni ka paana Chiyaama, din naai la a zuɣu maa. O mi yi ʒini m-buɣi ni o bi lan yɛn yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ti mi zaa mashi tiŋkpani ŋɔ, dini n-kpalim be ti. Binshɛɣu din ni pahila so n-niŋ so n-niŋ so n-niŋ so n-niŋ lala n-ku nyɛ ti zaamani ŋɔ. Naawuni yihi n-ti di puuni. Di zuɣu ti ban ka alaafeenima zaŋ ya ti Naawuni, ka mi kaman ti zaa bi yɛn kpalim, ti yɛn kpimi. So n-kani yɛn kpalim tiŋgbani zaŋ, ti zaa yɛn nyɛla ban yɛn kpi. Di zuɣu yaa zaŋ a maŋ jɛli Naawuni, ka ku salila ŋun Naawuni. Aduanim maa, ku sali ŋun Naawuni, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Naawuni salima di galisiya pam ka gbubi li n-salindi o hali ka ti nya din yɛn bahinda shɛm. Di nyɛla ka salindi naa maa ka tihiri kpibu yɛla ka suhiri ni o yɛn ku a n-ku ma ni imaani. O di chaɣ a birigi. Malaka ŋɔ ti ni tooi siɣina ni o ti di a nyɛvili maa, o ku tim niŋgbuni maa puuni Naawuni zuɣu. So beni o ku tim niŋgbuni ŋɔ puuni ni o ŋooi nyɛvili ŋɔ maa. Biɛri yi ku kpi o birigirimi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naawuni gum ti ni birigibu maa. Bɛ ti ku suhi Naawuni pam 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 ka o chɛ ti nasara zaŋ kpa lala polo maa. Ti paɣiri n Duuma Naawuni so ŋun chɛ ka ti ti niŋ wula? Ti lan paai dabisili ŋɔ. Ti lan paai dabisili ŋɔ n-kana ti ʒini ti lan teei Naawuni yɛtɔɣa. Yuun la daa be ŋɔ ti zaa, ti zaaha bela kpe. Ti ban daa be kpe ŋɔ maa, yuuni ŋɔ maa bɛ pam, Kasiirun mina n-naas bɛ ka di maa tooi. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil aziim. Pam, niriba pam bɛ kpiya. Bibihi kpiya, paɣisara kpiya, ninsarinsi kpiya, dabba kpiya, ninkura kpiya, bɛ kpiya pam ka bela. Bɛ kpiya pam. Naawuni chaɣ bɛ aliheri ni. Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti mi shɛba daa kul be kpe ŋɔ zuŋɔ a lan bɔhi bɛ yɛla. Bɛ zaa chaŋ, bɛ chaŋ Chiyaama. Ka Naawuni chaɣ ti ni nyɛvili ti paai zuŋɔ dabisili ŋɔ. Di mi paai di yɛn kpalimmi, di gba kul chani maa, di yɛn chaŋ chaŋmi nti naai Naawuni sani. Zuɣu ti baŋ lala. Di zuɣu balee maa a kana ti yuli ti sista so ŋun na yuli kani ka bɛ sa niŋ o daadua sɔhila ŋɔ maa. Ti sista maa, o nyɛ tarili, Naawuni maa pahim o tarili. Ban chaŋ maa zaa, Naawuni pahim ba tarili, Naawuni zom ba nambɔɣu, bɛ ni sarigi sarigi shɛŋa, Naawuni kpahi yaɣi di zuɣu ti ba. Ti sista maa yɛliya, Ɛɛn, ti ni yu o karim ɛɛn Ajizaliya baa la, ni ka o karinda, ni ka bɛ karinda. Ka o yɛli wula? Ka o kuli o kuli yɔɣira, n-yɔɣira ni lɔri goli ni yɛn zani maa, ka di kuli niŋ o nyaɣisim ka o yɔɣira ka yɛra, Yuuni ŋɔ maa, ma ti ni yaa ka yuuni ŋɔ maa, man kuli yɛn ʒiya, man kuli yɛn kana ti ʒi m-baɣa ʒiya. Man kuli yɛn kana ti ʒini a ʒiya luɣili n-ku saɣirila Naawuni salima ŋɔ, ku salimdila n Duuma Naawuni ŋɔ. Ka o yɛli lala, Ee, n tɛha n suhu ni biɛɣu ni sa nyɛ ti yɛn piligi tabisiiri bee? Biɛɣu sa nyɛ goli yibu di bee? Ka o kpi zuŋɔ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naawuni zo ŋɔ nambɔɣu. O niŋ suhupiɛlli n-tuhi nolori goli maa soli. Ka Naa mi yɛli ni ŋun niŋ suhupiɛlli n-tuhiri nolori goli soli, insha Allah ka je shiriku ka a niŋgbuŋ ni, a nya alijanda. Di zuɣu Naawuni pali ni ti o. Naawuni niŋ ti mini ba zaa katari. To di zuɣu alibala shɛli mi din katina tiŋgbani yaaŋgi zuɣu ŋɔ, alibala maa kana ka di ʒe bɔri ni di birigi niriba pam Naawuni yihi n-ti biriginsim maa puuni. Alibalayi maa, din nyɛ din sani, din nyɛ eh, maya booni li dee, eh, mbo, ka i yɛli ni ka lala ka booni li, yi booni ni Covid bee wula? Covid, man di ʒili, man yira ni di bi je nini maa, n di ʒi, n di ʒili, n booni li mi dee, Coronavaro ka n booni li maa, Coronavaro, he, Coronavaro ni kana maa, n-ti niŋ wula? N-ti, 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 n-ti lu ti zuɣu. Alibala shɛli din kana maa, ti tuma ni ti tuumbiɛri ni, ti tuma ni ni zuɣu yaa, ti di zaŋ dabi niriba, zaŋ dabi niriba turi ba n-yɛli yɛtɔɣ shɛŋa nolɔri ŋɔ ni, ti yi be lala halli puuni, ti nolɔri maa din lu tiŋgbani ni, ti ku nya, ti ku nya dariza di puuni, ti ni lu, ti yihi li ti kɔbili ni. Alibala shɛli din kana maa, nyamiya din kana ti paai ti shɛm, Naawuni mi pun yɛli di zaa ka di doya. Nyam din kana shɛm ŋɔ maa, niriba ala n-kpira, niriba ala n-daa kpi maa, ban daa kpi n-kpi maa, hal ni zuɣu ni kpɛba, ti ni tooi lan kali ba. To la, to dunia maa di chanimi maa. Di bi ʒe luɣ, di bi ʒe m-ma, di chanimi maa, din chani maa, di chami ti Naa Naawuni sani. Di zuɣu ti mi baŋ kaman kpibu maa ŋɔ di ku ʒɛla ti zaa zuɣu ni. Din daa kana pampam maa, m bi tooi kpuɣi kpe ŋɔ pampam lala, amaa di kpuɣiya, amaa di bi kpuɣi kaman dahin yiŋga niriba tusaata, dahin yiŋga niriba tuhili, dahin yiŋga niriba tuhi kɔbisi la, ka bɛ ti kpahiri ba nti niŋla bɔɣa ni. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ti tuumbiɛri. Ti tuumbiɛri. Hadiisi maa puuni wula ka n Duuma naan yɛli Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ni di yi ti niŋ ka zina yɛm tiŋgbani yaaŋgi zuɣu ka so bi lan zabira, so lan zabira, amaa daaha di daa malila zabili, daaha bi daa di daa mali yaa ka a bia bia woli n-nyɛ bia ka o niŋ bee bi niŋ amiliya ka o pali, wula n-nyɛ li? Ti banim maa daa niŋla baranzim kɔbigu niŋ o bee ka lala? To bɛ daa bɛ daa paɣisira amaa di daa bi paai dee da Naawuni ni yɛli shɛm maa bee ka lala? Amaa ka bɛ lee paɣisira ka zuŋɔ ŋɔ lan zab di zuɣu. Zuŋɔ sokam bela zina ni hal nti lu amiliya n-dɔɣiri zina bihi. Ashee Naawuni ni yɛli maa ni ti ku ni zina bihi nti yɛn kpalim dunia yiɣisibu taai. Ban ti pa zina bihi bɛ bi yɛn yaɣi lala. Ashee ŋɔ maa ti ni daa mila kaman sokam yɛn sokam yɛn zaŋmi ti puhi dɔɣi bihi. Ashee a yɛn bela zina ŋɔ puuni nti lu amiliya pilisi di puuni. Yi lu amiliya pilisi di puuni ŋɔ maa yaa, to di saha bia shɛba yi ni dɔɣi maa zaa zina bihi m-bala. Naɣ yi niŋla tuuba bɔla gaafara Naawuni sani. Ti bi ti bi mi ti na ti ka jiŋ suŋ gba bɛ daa ti bo gaafara. To di zuɣu n ti zaŋ soli ŋun kam wum yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛri ŋɔ maa, ka ti suhuyuri yɛtɔɣa m-bala maa, Naawuni yɛtɔɣa m-bala. Ŋun kam wum li ŋun kpaŋm o maŋa ka a bo gaafara Naawuni sani, Naawuni nyɛla ŋun yɛn chɛ a taali paŋa. Ɛɛh Covid maa ni kana ka ɛɛh ti kpe ŋɔ maa na ka di bi luhi pam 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 pam. Ti daafanim maa dahili barika m-bala. Ti daafa kpamba maa bɛ ni suhi adu'a shɛŋa maa dini ka Naawuni zaŋ fa n-gbaai ti n-gbaai ti ka ti deei ka di ni so ti zuɣu biɛla kpe maa. Amaa di kpira, amaa di na bali ni din daa din niŋ tin shɛŋa maa. Ti daafanim maa daaduɣanim m-bala maa. Ka ti ni naan ʒiya naan yɛli ni zuɣubiɛrinim n-nyɛ ba, ni maa bɛ sani ka di piligi, ni ban pili tuun yuya maa, ti zaa tuumbiɛri maa, tuun yuya maa bela ti dunia yaaŋgi zuɣu zaa n-gɔra. Naawuni mi yɛli ni ti be tuumbiɛri maa puuni ŋun dahin ya, tɔ di daali balaayi ka o zaŋ ti ti maa, di dahima ni o yi dahin ya ka yi niŋ tuuba n-labi nyaaŋa na, ka o na lan gbaai biɛla ka chɛn ya. Yi bi niŋ tuuba, o ni tooi vuui biɛla ka chɛn yi ninkura dahili barika, pakoya, ninkura, kpibisi bɛ dahili barika, ka Naawuni na zaŋ niŋ o la, n-na vooli biɛla ka chɛn ya. Saha biɛla ka yi lan labi di puuni na ti kpe. Saha biɛla yi lan labi ti kpe di puuni, to di zuɣu ti baŋ kadama din daa na kana ka ti sokam zaa zuɣuri gbaɣiri maa, di pun kamina lan labi kana maa. Di pun niŋmi, di kul niŋmi lan labi niŋ, lan labi niŋda, di na kul bela tooni chani na. Di bi yɛn che, di bi yɛn che hal ka dunia maa ti yiɣisi. To di zuɣu ti kul gbaanila Naawuni ka suhuri Duuma Naawuni pam pam n-tiri ti maŋa ni ti bihi ni ti yaansi zaa ha, insha Allah. Ka di nyɛla di lan labimi, ka di nyɛla alibalayi maa naan zaŋmi bahi tiŋgbani yaaŋgi zuɣu na yaa, a ni nya ka naan chɛ ka di ka di bali ti zuɣu kaman di ni daa kul paana ka kul lan bali ti zuɣu shɛm maa, ka di lan bali ti zuɣu lala. Di zuɣu Naawuni niŋmi ti katari. Ti mi yɛn niŋ shɛm zaa nyɛla wula? Ti, ti kpaŋ, ti kpaŋsi ma. Ti kpaŋsi ma, ti bihi la, ti kpaŋsi ma, ti bihi la, bipuɣinsi, bidibisi, zaamani ka ti na, ka sokam zaa chɛ o bia labi, sokam chɛ o paɣiba, o paɣa ni o bihi labi. Ka paɣiba maa shɛba n-so gba n-gbubi bihi la, ka dabba maa shɛba gba so bi gbibi ya, amaa ti pam, ti paɣiba pam, dabba pam, ti chɛ ba labi. Yuŋ yi paai ka a nya ba sambani maa, di niŋ a yoli. Di niŋ a yoli ka ti chɛ ba bahi lala, ba lee maa ban chani tinsi ni ti kpɛri eh n-ti karindi la. O chaŋ tiŋ ŋɔ ni o ti karim shikuru karim ka n yɛli maa, tɔ ti bi yɛli ni, bɛ bi yɛli ni ti bi yɛli ni so di chaŋ shikuru. Ti cham shikuru, ti cham shikuru, amaa shikuru maa puuni di barina kara maa ti tooi taɣiri li. Ti bi taɣiri li. Ti chɛ ba ka bɛ be tinsi maa ni n-tum tuun yuya hali nti kana nti paana. Ka tuunyuya maa ti kana ti diri ba, ka ti naan lan yɛra, Zuŋɔ a yi kana ti yuli bi shɛb ban chaŋ shikuru maa ka be lala hala puuni, bɛ pirigi li, bɛ kpiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ti yɛn yɛlila Naawuni wula? Bia mini o ma sani zani Naawuni tooni, ka bia sa yɛl o ma ni, M ma, a daa bi mali, m ba, a daa bi mali, m ba, a daa bi wuhi ma, m ba, wula ka yi daa chɛ ti jɛli? Zarigi maa ni lab a zuɣu na, biɛɣuni kpiya, ni ti kpaŋ ti maŋa. Bihi maa, ti niŋ nimmɔhi pam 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 ni bihi maa yulibu. Bihi maa, nambɔɣu be ti mini ba puuni. Nambɔɣu be di ni. Nambɔɣu di beni, Naawuni zom ti nambɔɣu. Paɣiba, dabba, zuŋɔ nyam eh binshɛɣu din lan kana, binshɛɣu din lan kana ni shikuru, a chaŋ a be di, a chaŋ shikuru maa yaa, a chaŋ ti be di puuni maa, di simsi ni eh di ku nyɛla boarding maa talahi n-ku nyɛ li ni a mini nachimbila m-mali yɛtɔɣa, ni talahi n-nyɛ li ni ka bɛ chɛ a muɣisibu. A ni yɛtɔɣa m-bɔŋɔ ni yi mali taba ka bɛ chɛ a muɣisibu, wula ka wula muɣisibu? Ni ka yi beni yaa, a bi nya ban ni ŋun ni ʒeli kpam shɛm, so ŋun ʒelila kpam ti ti. Ni bɛ ni beni maa, a mi o shɛhi ni shɛli ka yi sunsuuni ka yi ku beni, ka naa mi zabili. Ni shɛhi ni shɛli ka yi sunsuuni, yi ku yɛn benimi ka a mini o timdi jira, ka niŋdi wula, ka doli taba, ka ni, amaa binshɛɣu ka yi sunsuuni zaŋ kpa paɣa mini doo polo. Ni lala m-pa ʒɛya, a yuri ka je lala maa ka a yɛn niŋ. Ti bihi ŋɔ Naawuni yihim ba ti ti. Naawuni yihim ba ti ti, ka sokam saɣisim o bia. Ka yɛl o yɛtɔɣa, Di kpe lala bini ni. Di Piɛla Naawuni yɛli, Paɣa mini doo bi ʒiina. Naa paɣa doo yi chihira, a paɣa so a ni chihiri paɣa so, doo a ni chihiri paɣa so, a bi ʒiina, a mini o bi zaana, minti pia gba yi bi zaana. Paɣa a ni chihiri, a ni chihiri so, a mini o bi zaana. Ka o ki ti yɛn be shɛli polo, tin shee gba m-bala bee fɔŋ shɛli dabam ha m-bala, ka yɛn diri fiila, ka yɛn ʒini niŋdi yɛllikam zaa ha. Ooi, yɛtɔɣa ni kana walla. Niriba ayi ku tooi ʒini shee Shetani pahi ka bɛ niŋ ata, ka Shetani yɔhindi ya n-yɔhindi ya nti yɔhi ya n-gbaai ya zaa. Ti zuŋɔ zaa ha, ti yi naan naagi ka ti naan n-kana, Shetani yɔhi ya na ka yi tum tuuntumbiɛri ŋɔ na nti naan kana ti lu amiliya, ka dɔɣibu la bi kana, ka ti lan bo soli dɔɣibu ka Shetani lan kana nti zani nimaani ka tiri wahu ni zaɣili n-niŋ a, ka tiri wahu ni zaɣinim chaɣ a bi dɔɣiri maa. Yi paai yi daanyinima naɣila ɛɛ a yiŋnima, ka tiri wahu niriba, ka a gba dii deei dihitabili ni man chaɣ a shee la a tuun shɛŋa a ni tum la din ka Naawuni zaŋ na yɔr a samli maa. A ni kpaki kpaki shɛŋa labila, wula ka a yɛn niŋ dɔɣi yaha? A ni ti, a ni nyu ti shɛŋa ni a di niŋ puli la, ti maa di be a puli ni chani ginda. Ka Naawuni ŋuna, oi, di ku nyɛ rahima naa zuɣu bee? Ŋun, o pa, o pa rahima naa, o naan garigi ti yaha. To ti bɔra ka o na dahim shɛba, o bi lan yɛn nyɛ, o bi yɛn dɔɣi. Nimaani maa ka o birigi, Naawuni zom ti nambɔɣu. N zom ti nambɔɣu. N ti suhiri adua pam, Duuma Naawuni, o zom ti nambɔɣu, ka chɛ ti taya paŋ ti, ka yi ti tuun biɛri maa puuni. Ti bihi maa, Naawuni gum ba ti ti. Ban niŋdi sakawa, ban chɛ n-ʒi liɣiri ka di pala sololi, ka di pala daguli ka o kɔhira, tuma ka o tum ka bi yɔr o, a kul nyɛla o dee o gɔhirimi na bee? Dagbanli puuni gɔhibu m-bala, o ŋme n-gbaana. Ka ti manima, ka ti naan ʒiya ka yɛli ni o ŋmɛm gbaana. O ŋmɛm gbaala ŋun na, silimiinga boo, n-ti ka o ti chɛ ka ŋmɛri gbaari Dagbamba. Dama din ka bɛ chɛ n-zuri la, ka diri tima, ka di nyɛ Musulim bihi, ka jiŋli kani, jiŋli puhibu lan kani, jiŋli puhibu kani. Zom Naawuni, a kana ti ku yuli tiŋgbani yaaŋgi zuɣu, a ni bɔŋɔ kaman jiŋli puhibu kani. Ni yɛli mi jiŋ pubu kani maa, zuŋɔ dabisili ŋɔ, nyam nolɔri goli ni zani maa, a kpe jiŋli ni, jiŋli, jiŋ shɛŋa beni ka di nyɛla la yini kɔŋko, safu yini kɔŋko ka bɛ puhiri jiŋli. Amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ, a kpɛna, a kpɛna di palimi, di palimi ka yaɣa bihi be, ka nyɛla fɔŋ maa ni nachimbihi, bibihi pɔla ka bɛ kpɛra. Jiŋli maa puuni di beni m-bala maa, di kani. Bɛ yɛn goli mali anfaani maa, to ka a yi niŋ tuuba, a yi niŋ tuuba ni puhiri ŋɔ yi kuli naan yɛn kpalim puhirimi, to Naawuni yuwa, amaa a nia nyɛla goli maa dahalibarika, a yiŋ zaa yi ka a gba yi, to di ŋuna wahalu bela di puuni. Naawuni gum ti. Naawuni gum ti bihi maa, ka so ti mini ba zaa nambɔɣu. Naawuni chɛ ti mini ba zaa taali. To n tɛha n suhu ni ti ni paɣi Naawuni pam ni ti ni suh o ka dabisili maa o chaɣ ti lan paai lala dabisili ŋɔ maa. N-ti kana ti lan teei tab Naawuni yɛltɔɣa maa. Di zuɣu n-ti ha suna famuli ka a ni niŋ ti, a ni lan chaŋ ti biɛla, Allahumma a'id alayna Ramadana, ka ti lan zaŋ, ka ti naan zaŋ ti ti karim maa tuhi. Bismillahir Rahmanir Rahim Allahumma a'id alayna Ramadana a'waman mutataliyah اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية آمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية وارزقنا الزهادة في دار الفانية وارفع منازلنا في جنة عالية آمين يا الله To naan zom ti nambɔɣu nti a suhu ni mi ni pun mi yi pun mi yi karimbiɛ ŋuna o yɛla dii bi neei nini o bi tooi teegi aduwa niŋ yɛla to din ka n yɛn teei lala niŋ maa Alhamdulillahi Rabbil Alamin A'uzu billahi mina shaitani rajim Bismillahi rahmani rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salatu wa salam ala khairi bariyat Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yawmi ddin amma ba'd Naawuni so mi ti nam bɔŋɔ. To di saha tin daa ti yuunila tin daa yɛri n Duuma Naawuni a'id alayna bimbo Ramadana a'waman mutataliya Ti daa yɛri n Duuma Naawuni yuunila n Duuma Naawuni ti nini nyam zaŋ ti nolɔri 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 suhupiɛlli ka ti yɛri n Duuma Naawuni o ku chɛ ka nolɔri maa ka di ku nyɛla din yɛn labirina n-ku nyɛ din ku doli taba. Warzuqna bimbo. Warzuqna zahadata fi daril faniya. Allahu Akbar. Ka ti naan yɛri o ni o tim ti bimbo, o tim ti ariziki shɛli din nyɛ gbaamaŋa ka chɛ dunia, ka ti gbaamaŋ ka chɛ dunia shɛli din nyɛ din naari ŋɔ, darul faniya. Dunia nyɛla din naara, a ku beri ni a di ti yɛn naami, a ti yɛn naami ka chɛ li, di bi naai ka chɛ a, nyini ni naai ka chɛ li. Lala n-nyɛ dunia. Dinzuɣu o tim ti gbaai maŋa ka ti gbahiri ti maŋ ka chɛri dunia, ka ti zaŋ ti maŋ labirila Chiyaama, zaŋ ti maŋ labi Chiyaama. A yi lahi zaŋ a maŋ labi Chiyaama ni na, a labirila Naawuni baŋbu na. A yi labina ti bɔhindi Kur'aani m-baŋdi Naawuni, bee ka a chani ti ʒiina n-wumdi Naawuni yɛltɔɣa, tɔ di saha maa Naawuni Chiyaama ka Chiyaama ka a zaŋ a maŋ labiri maa. Amaa a ku ʒiya lala biri kpibili maa ŋuna ka kuli bi bɔhinda, a bi bɔhiri binshɛɣu, a bi bɔhiri yɛltɔɣa shɛli, a ku beni mi, ku bela dunia ka a beni. Tɔ di saha ŋuna a dunia maa ka a zaŋ a zaɣa ti maa. Warfa manazilana fi jannatin aaliya. Di saha ka ti naan yɛri n Duuma Naawuni ni o kpuɣi n-ti zaashee ka di nyɛ din ku du Alizanda puuni. Di saha ti Daadam Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, o yi shee shɛli din nyɛ Firdaus din ka ti suhuri bɔri maa. Ya Allah. Ka ti zaŋ ni ka salim ŋun naa maa, yaa nyini na so ŋun nyɛ na karigu naa, na so ŋun beni ka o nam bi naara, nam zaa di yɛn chaŋmi, amaa Naawuni kɔŋko dini o nam bi naara din bi kpira, ka ti zaŋ ti salim o nimaani. Di zuɣu n Duuma Naawuni, ti lan zaŋ kpe ka lan suhira yaha. Ti suhi a yuun na, ka chaɣ ti paana, ti nyɛvili shiri lan paana yuun ŋɔ bee ka nolo lan kana ti paai ti yaha. Ti paɣiya ka puhi pam pam pam, ka suhiri nyin Duuma Naawuni ni a chaɣ ti tum tuun suma di puuni, ka chaɣ ti baŋ Naawuni ti bihi maa, ka zo ba nambɔɣu ti ti, ka bɛ lab bɛ nyaaŋa nti gbaai Naawuni bi shɛb ban kam zaa galim tiŋgbani nyaaŋa zuɣu. Ŋun kam bia galim, Naawuni labsim o na. Ŋun kam bia galim, Naawuni labsim o na. Ŋun mi kam yɛn ti so addu'a ti o, Naawuni palim addu'a maa. Naawuni palim addu'a maa zaŋ ti sokam ni sokam. Naawuni niŋ ti ka tari lala. To, in sha Allah, n-ti ha suuni, ti ni tooi ku yɛli ti yɛtɔɣa maa ti daadua maa ni paai shɛli m-bala, ti yi naai ti naan bahi lan suhi addu'a maa. Nolori, nolori ika, nolori eh goli ashara awal Ramadan bee nolori goli biɛɣu pia. Biɛɣu pia ni nyɛla Rahama. Biɛɣu pia nyɛla rahama zaŋ ti daadamanima, ka biɛɣu pishi ka di nyɛ chɛ m-paŋ Naawuni kabisi kabisi sokam zaaha zunubisi ka chɛ m-paŋ a. Ka biɛɣu pia din kpalim la bahigu la ka di nyɛ Naawuni Dagbani ni o shihi ti ni ni buɣim ni bee ni o shihi o gu ti ka chɛ n-chɛ buɣim. To di saha Naawuni kul niŋ a katari Ka a kul gu a kul gbib a maŋa n-gbib a zinli, dama yɛla pam beni ka ti niŋdi li ka di nyɛla din tiri ti yɛlli. Yɛtɔɣa beni ka a yɛli li ni noli ŋɔ puuni ka ka binshɛɣu. O ni yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ zaa bee n-nyɛ li. N zu nyaaŋa n-yɛli din bi nya bɛ yɛtɔɣa pam ka a deei yɛra, a bi mi di gbunni, a ʒiri a kari yɛlimaŋli ka deei yɛra, to saha maa a kɔhi lu a bee nyɛla a dariza ŋɔ maa. Di zuɣu Duuma Naawuni, o gum ti naŋgbana ŋɔ ka chaɣ ti nyɛla ban yɛn tooi n-zaŋ li ka di tum tuma. Ka ti nya lala dariza ŋɔ maa di puuni, in sha Allah, a ni nya lala dariza ŋɔ maa di puuni yaa, ka kpibu yɛn paag a, a ni niŋ wula? A ni niŋ suhupiɛlli n-chaŋ Chiyaama, Naawuni niŋ ti katara. To ka o na bi lan zani nimaani ka na yɛra, Ni nolɔri, ni eh, nawmu swa'imu ibada, nolɔri zaaha ŋun ti doya gbihiri ya, Naawuni ka o jɛmdi maa. Allahu Akbar! Nawmu swa'im ibadatun. Nolɔri yi doya gbihira, Naawuni bi sari o laara, o jɛmla Naawuni maa. Naawuni pali ni ti ti. A mi fo n-ʒiya tasbiih, a yi fo n-ʒiya ka bi yɛri shɛli to subhanallah ka a niŋdi maa. A fo n-ʒiya ka a niŋ gba bi garigiri yɛltɔɣa shɛŋa din bi nya. Subhanallah ka bɛ bi sariba la kaman ʒim ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim Allahu akbar Naawuni o niŋ ti katara Naawuni niŋ ti katara ni nolori tuma ŋun noli ni viɛnyɛliŋga ŋɔ o tuma kam bi pahiri li mi. Bɛ pahiri li maa, bɛ nabiri li maa, bɛ nabigiri li mi. A tum tuun yiŋga, bɛ nabigi li ka di niŋ, tuun yiŋga ka tum, to ka di niŋ kɔbiga. Laara ka bɛ nabigi ti a shɛm maa. A mi suhunduma Naawuni, wa du'aahu mustajaaba. Ni a mi suhunduma Naawuni, Naawuni o yɛn deei la a daadua. A ti ni kul lo noli ʒiya ŋɔ maa, ka kul gbibi a noli, ka bi kpe, ka bi zaŋ li kpe yɛl shɛli din bi nyaani, insha Allah, a kul kpuɣi a nuu yɛli Duuma Naawuni. Naawuni n suhu shɛli o yɛn deemi. To din daa nyɛ ti, din nyɛ ti suhurinduma Naawuni ka Naawuni ka o deeri ti suhuri maa. Ti daa, ti be, ti, ti daafanim maa bee ku suhi Naawuni, a nya ka dama Naawuni ka o deei ti suhu maa ka chɛ ti yɛla ka chɛ m-paŋ ti. To di zuɣu naan chaɣ ti chɛ zunuub karakara maa. Hali zuŋɔ baligi maa ti chɛ ti chɛri zaa tumbu, ka nyɛla ban ku yɛn surindi ma Naawuni m-bɔri biɛɣuni chiyaama, ka dunia ka ti lan kpalim bɔra. Ti bɔra dunia maa ŋɔ, a ku bɔra din yɛn din kuli yɛn deei n-niŋ a ninsalisili ka ti kpalim bɔra, amaa ka ni yɛn zaŋ li ka ni yɛn din kuli yɛn kpuɣi li huuhaa chana. Naawuni zom ti nambɔɣu. Tɔ di saha ni nolɔri mi o tum o o zunubisi la yaa, magfuur, ni bɛ kabisi kabisiri li. Ti ni daa pun ti ni pun be hal shɛŋa ni ti naan paai nolɔri goli ŋɔ maa, bɛ kabisi kabisi zunubi maa ka ka a ku niŋ kasi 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 ku be nolɔri goli ŋɔ maa puuni. Dinzuɣu di chɛ ka daɣiri lan kana ti ŋ-ŋa maa pahi. Kpaŋmaŋ ka daɣiri maa ka di zo ka chɛ a. Dinzuɣu Naawuni niŋ ti katara. Naawuni niŋ ti katara. Ni nolɔri nolɔra o yuŋ ni o yuŋ ni o wuntaŋ ni zaa di nyɛla ibaada ti o. Yuŋ ni wuntaŋ di nyɛla ibaada ti o. O ti larigi ka di nyɛ ibaada. O ni lo maa ka di nyɛ ibaada. Ka o larigi ka di nyɛ ibaada. O niŋ suɣilo ni yuŋ maa, o niŋ suɣilo ni o dipu, o niŋ suɣilo ni o binshɛɣukam zaa a ibaada n-yɛn nyɛ li zaŋ ti o. Zuɣu Duuma Naawuni o zom ti nambɔɣu ka chɛ ti nasara, ka chɛ ti nasara di zuɣu. Ka ti ku gbubi li halli ka di ti naagi, ka di chaŋ ti kpe yɛl shɛli din bi nya ti ni. Naawuni niŋ ti ka tiri lala. To, n ti yɛn so ni ti ni zaŋ kpe ka kpe ti daa ti karim maa puuni. A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Walillahi ghaybu samaawaati wal ard. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ولله غيب السماوات والأرض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bɛ naan zom ti nambɔɣu, Naa niŋ ti katara. Ti yɛn suuni ti karim maa n-daa kana nti doni shɛli polo m-bala din ka ti daa fa maa kpuɣi li n-zaŋ li m-bahi ti maa na. Di daa pa, di daa kana ti yila Naawuni ni yɛli yɛtɔɣa pam na, o ŋme ŋmahi, o daa ŋme ŋmahinli pam zaŋ ti daadamanima, din nyɛ Daraba Allahu masalan abdan mamlukan la yakdiru ala shay'in. Yo, o daa ŋme ŋmahinli, ŋmahili pam, ŋmahili ŋɔ, ŋmahinli ŋɔ maa pam zaŋ ti ti ni zaŋ buɣa shɛŋa jɛmdi la, ka zaŋ tihi jɛmda. Ban bi yɛra, bindiɣi la, ka ti zaŋ ba lebi Naawuni. To, ka o zaŋ li ŋ-ŋme ŋaha ti ti biri o, ŋun bi wumda, ŋun bi yɛra. O mini ŋun yɛra bɛ ni tooi niŋ yim. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti tayi paŋ ti. Dinzuɣu Naawuni chɛ ka ti yi shirikunim ni. Ka shiriku maa mi ka di mi kana ti ku sɔɣi. Nimpɔŋɔ shiriku sɔɣimi kaman chɛrili ni sɔɣi ni pa kuɣ sabinli zuɣu ka di nyɛ yuŋ bɔmbɔni shɛm. A ku nya o. Duuma Naawuni gum ti. Ka o yɛli o yɛli o zaŋ o yɛlli zaŋ ka di nyɛla ŋahi ŋahili ŋahili ka o ŋahi maa zaŋ ti o maŋa. O mi o mi lala bini nyɛla bini tooi niŋ yim. Ni so ŋun nyɛ ŋun mi binshɛɣukam zaaha ŋmahinli m-mi mi binshɛɣukam zaaha ni ŋun bi mi binshɛɣu bini tooi niŋ yim. Nyam tia tia ni kuɣili bɛ zaa Naawuni nima puuni binyɛhiri m-bala ka ti zaŋ ba lebi Naawuni. Zom Naawuni mali ti niŋ ti maŋ hasaara. Naawuni yihim ti dini. To din ka ti daa yina Din ka ti daa paana ti zani nimaani ka yɛn kpuɣi Walilahi m-bo, Walilahi m-bo ka a yɛli maa. Walilahi ghaibu samawati wal ard. To di saha ka o lee yɛri ti ni ŋun Naawuni, ay huwa subhanahu muhtasu bi ilmil ghaib, ya'lamu ma ghaba anil absar fi samawati wal ardi, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka o zani ni ka yɛli ti ŋun Naawuni, Ŋuni n-nyɛ ŋun mi binshɛɣukam zaaha. Binshɛɣu din kam sɔɣi, ŋuni n-nyɛ Naawuni m-mi li. Ti ni bi mi binshɛɣu, ŋuni m-mi li. Nyama, ŋuni n-kana ti niŋ wula? Nyini ninsala, a di kani ka o ti nam a na, ka a ti beni ka ti yɛli ni o kani? A ku tooi yɛli ni o kani. O nyɛla ŋun mi yɛllikam zaaha. Tuŋ yi nama puuni Ŋun pun mimi, Naawuni kul mimi amaa yɛn nam la dunia ŋɔ ni yɛn nam dunia ŋɔ. Binshɛɣukam din be dunia ŋɔ puuni, Naawuni mi li mi ka naan nam li bahi na maa. O mila di zaaha. Ti yɛn kana, o yɛn nam ti adadi shɛli, ti, ti kalinli shɛli, ti ninsalinim kalinli shɛli. Ti yɛn dɔɣi, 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 dɔɣi hali ti paai shɛm zaaha, Naawuni pun mi li mi, ka naan nam ti bahina maa. Dinzuɣu binshɛɣu din be sagbana puuni, din be tiŋgbani puuni, Naawuni nyɛla ŋun niŋ wula? Ŋun mi di zaa. Dinzuɣu Naawuni ni nyɛ ŋun mi di zaa maa, di bi tu ka ti yɛli ni ti ʒiya yɛri ni so kuɣili bindiɣila nyɛ Naawuni, bindiɣila nyɛ ti Naawuni. Hal ka ti suhiri ba, bɛ bi yɛra, zaɣ diɣila n-nyɛ ba ka bɛ ʒɛya. Ka ti zaŋ ba leei Naawuni n-suhiri ba, tɔ, ti baŋ kaman Naawuni mi binshɛɣukam zaaha din beni. O nyɛla ŋun sɔɣi, o nya binshɛɣukam din sɔɣi zaaha, Naawuni mi li mi. Ŋun gahim o ko nyɛ ŋun gahim n-nyɛ binshɛɣu din sɔɣi. Tinim ban kuli ʒiya ŋɔ, binshɛɣu din be n suhu ni, din be a suhu ni, m bi mi din be a suhu ni, a gba ʒi din be n suhu ni. Naɣ ni yihi shɛli bahi na, naɣila n chandi shee ni buɣisiri shɛm din ka a suhu yɛn tɛha, o buɣisi ni o niŋ bini yaaka zaa. Amaa a a tɛhiri maa o ka n ti shiri niŋ, to saha ka a naan yɛn ti li yɛlimaŋli. Amaa a tɛhiri mi ka ti bi niŋ, saha a bi baŋ a baŋ gahimi m-bala. A bi baŋ. Amaa Naawuni maa ŋun mi binshɛɣukam zaaha din yɛn niŋ tiŋgbani yaaŋa zuɣu, din yɛn niŋ biɛɣuni chiyaama. Ŋun mi di zaa, ka zaŋ di zaa m-bahi na. Din na be tooni zaa, o zaŋmi bahi na, ka ti wumdi li. Di zuɣu a ni nya ka shɛba yɛli ni, Ai, ni ka bɛ ni na yɛn bi kana, wula ka di yɛn niŋ? Di yɛtɔɣa yɛn beni. Di yɛtɔɣa ni beni maa, o mi li mi ka yɛli bahi na. O mi ti yɛn kana ti be hal shɛŋa ni zaa, ka yɛli di zaa bahi na. A wum o ni yɛli ni ti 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 beni ka tuumbiɛri zoogi, o niŋ ti ŋɔ ka niŋ ti ŋ-ŋɔ maa. O di bi mi, o naan yɛli lala ti ti O yɛli a ti pɔi ka ti na bi yi ka ti na bi yi tiŋgbani yaaŋa zuɣu na. O yɛli ti ti da ti annabawa shɛba ban gari pɔi ka ti naan zaŋ yɛli ti ti Daanab Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ti Daanab naan yɛli li ti ti maa. Ka di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ka ti niŋ wula ka ti niŋ wula ka ti deei ka ti ti yɛlimaŋli ni ŋun Naawuni. Ti ti chaŋ. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر. Allahu Akbar Allahu Akbar Ay ma sha'nu sa'atun fi sur'atin maji'a illa ka nazratin sari'atin bi turfil ayn Allahu Akbar Bal huwa akrabu li'annahu ta'ala yaqulu li shay'in kun fayakun Allahu Akbar Allahu Akbar Chɛfurinim daa yɛra daa yɛra Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ni bɔ saha ni ku nyɛli eh chiyaama chiyaama ka ku yɛli ni chiyaama kaman ti ni ku yɛri shɛm ti ba ni ku be kpe ka ti shɛba yɛri shɛm bɔ saha ni ku nyɛ chiyaama chiyaama bɔ n-dini lee ku nyɛli bɛ yɛli ni biɛɣuni chiyaama biɛɣuni chiyaama ka biɛɣuni chiyaama na kuli bi kanna yuuni la ti yɛli ni biɛɣuni chiyaama zuŋɔ ti lahi ni biɛɣuni chiyaama ka biɛɣuni chiyaama na kuli bi kanna to biɛɣuni chiyaama din kandina yaa din kandina di ku nyɛla bɛmbɔŋɔ ninpɔbu ni neebu ninpɔbu ni neebu n-ku nyɛli. Di zuɣu ka shɛba naan yɛn ni, shɛba ban naan yɛn ni wula, Wa yaquluuna, bɛmbɔ, Mata haazal wa'du in kuntum saadiqiin, Bɔ saha lee kuli nyɛ alikauli ba dabisi di Chiyaama yiɣisibu maa? Yi lee ni kuli nyɛla ban yɛri yɛlimaŋli, yi yɛn ni, yi yɛn ni Chiyaama ni din yiɣisi, bɔ saha lee kuli nyɛli? Bɔ saha, bɔ saha ka di yɛn kana? Ka Naawuni mi lee yɛri ti ya, di yɛn kam ni faji'a. Ti ni guhiri binshɛɣu bɔri maa yaa, din niŋbu, ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, din niŋbu, din kanna, di kuli nyɛla kaman ninpɔbibu ni neebu. A ku zaŋ a nini kpabi ka lan ka ni yɛli ŋɔ, Yim ma, lala n-nyɛ li Naawuni sani, di yɛn kana. Ka di zuɣu ti niŋ ni ti kpaŋ timaŋa ka ti tila Naawuni yɛda n-gari ti ni doli binyɛr shɛŋa m-mali tumdi tuma ŋɔ maa. Ti ni doli lala binyɛra maa m-mali tumdi tuma maa, din ku ku buchi. Ti ti kuli nyɛla yim ka di paai ti na. Ka a naan kana ti yuli, na a yi kana ti yuli, ban kpi, ŋun ku kpi zuŋɔ, nyin dee ku kpi zuŋɔ, chiyaama yiɣisibu paagi a mi maa. Zaɣ bili m-paagi a maa, ka na guli zaɣ karili maa. Zaɣ bili ŋɔ maa, Zaɣ bili maa, di nyɛ din sani. Din nyɛ a yɛn kpi ŋɔ, a ni nya nyabu kam zaaha. A yɛn kpi ŋɔ, a ni nya, a ni ʒi n-nya bɛ mi ni yɛri la ni malaika yi ti, a ti yɛn kpi, malaika yɛn siɣi na, ŋun yɛn siɣimi ti deei nyɛvili maa. Malaika maa, a ni nya o ka o siɣiri na, ka di ŋmanila kaman pileen ni kanna la, pileen ni be zuɣusaa chani la, ka o ti mirita na n-siɣi na, ka di ŋmani o yɛn lula a zuɣu. Ti ni kul ʒiya ŋɔ ka pileen ti ku miriti kpɛla, ti zaa ku vaagi o. To, ka nyin kɔŋko n-doya ka nyari o ka o siɣiri na, ka di mi o mi siɣirila a sani. O mi siɣirila a sani ni o ti niŋ ni o ti deei nyɛvili. Naawuni zuɣu ti niŋ buɣim. Di zuɣu ni sokam zaa nyɛla ŋun yɛn chaŋ Chiyaama. Chiyaama din din chani maa ŋɔ, di ku mirimi ni Naawuni ku bɔri o ka o yɛn yɛlimi yaa kun fayakun, Chiyaama yiɣisim maa, kun, di niŋ ma, nandan niŋ ka di pun niŋ o la, ka di kana, ka Chiyaama yiɣisim maa ka di kana. Di zuɣu ti di bɔri yomyoma. Chɛfurinim mi, bɛ yɛli ni ni Naawuni ku tooi toori bee ni di ku tooi niŋ, bɔ saha n-nyɛ li, bɔ saha n-nyɛ li, yi yɛn ni biɛɣuni chiyaama, biɛɣuni chiyaama, ka bɔ n-lee ku nyɛ biɛɣuni chiyaama maa, ka di na kuli bi kanna. Tɔ! Chiyaama din niŋbu, din yiɣisi, din paabu, di kuli nyɛla minti chɛɣu, di bi yɛn yuugi. Ka di kana di zuɣu Duuma Naawuni o zom ti nam bɔŋɔ. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Naa baŋ kadama ti Duuma Naawuni yaa toori n-nyɛ o zaŋ pa binshɛɣukam zuɣu. Ay kaadirun ala kulli ashiya, ni binshɛɣukam zaaha di laɣiŋgu, Kiyama laɣiŋgu, ʒiri, chɛfurinima maa ni ŋmari ʒiri yɛli shɛlikam zaa maa yaa, di zaa nyɛla bin yiŋga. Di zaa nyɛla saha yiŋga. Naawuni nyɛla ŋun mi n-nyɛ toori ni di binshɛɣukam zaa ha. Saha yiŋga o ku yɛn niŋ wula? O yɛn ni di niŋ ma ka di niŋ. Ka bɛ lee yɛra, O yɛra Chiyaama yiɣisibu. O ni yɛri Chiyaama yiɣisibu maa, ninvuɣ suma la, to ban lihiri li mi. Yuŋ kam zaa yi paai ka ninvuɣ suma maa ban yɛn dɔni yaa, bɛ yi niŋ naafila naa ka yɛn dɔni. O niŋla wula? O salina Duuma Naawuni naagi. Bayi o niŋ naafila ka salimi Duuma Naawuni, ka suhi Duuma Naawuni ni o gum o ka chɛ n-chɛ Chiyaama zaɣ biɛɣu balibu kam zaa ha. Tɔ! O yi suhi Naawuni ka o yɛn Duuma Naawuni ni yɛn dɔni ŋɔ maa Duuma Naawuni, di nyɛla n yɛn balimi, n yɛn bali, a yɛn deela nyɛvili ŋɔ bee Chiyaama maa di yɛn yiɣisim ma? Tɔ! Din ŋuna n Duuma Naawuni, nyin niŋ wula? Di nyɛla Chiyaama maa yiɣisimi Duuma Naawuni, nyin zom ma nambɔɣu, ka zaŋ ma pahi ninvuɣ suma la puuni. Ban ni ku yɛn gbihi lala ka bɛ yɛn yɛli ka gbihi. Amaa! Tinim shɛba ni ku yɛn gbihi ŋɔ, tinim bi yɛn yɛli binshɛɣu, tinim kul gbihimi, ti bi ti yɛlimaŋli ni di Chiyaama maa di nyɛla din yɛn yiɣisi. Ban kul lihiri kaman Naawuni ni yɛli maa, ni di ti yɛn kana, yi ku yɛn domi n-gbihigbihi, yi ku yɛn domi gbihira, ban nyɛ naafiɣi ni ban yɛn baŋ ni Chiyaama yi saɣi yiɣisibu. Bɛ yɛn yiɣisimi niŋ naafila yuŋ, yuŋ ka di yɛn kana, bɛ yiɣisi niŋ naafila ka dɔni, n-dɔni dɔni ti lan vaai yiɣisi n-lan niŋ yaha, ka lan dɔni nti lan vaai yiɣisi buta ŋɔ ni. O yiɣisi buta ŋɔ, ka wula m-bala ka biɛɣu na kul bi neera? Ka wula m-bala ka biɛɣu maa na kul bi neera? Wula bɛ yɛn n-deei bini kaza kaza kaza? To o ti yɛn nyɛla yim ka tiŋgbani duɣi ka zuɣusaa duɣi. Chiyaama yiɣisibu yɛn paai maa. So n-ku lan tooi do n-du, sokam dee nyɛla nabisii nabisii, ka sokam dii guuri ginda. Ka bɛ ku tooi la duu tulimi, dundɔŋ ni tulimi, sambani ni tulimi, ka bɛ dii guuri yirina. To di zuɣu lala baŋdiba, lala aya afanim ŋɔ, ti daa afanim ŋɔ ban ŋuna bɛ yi kuli m-paai yuŋ, ban niŋla wula? Ban ban salina Duuma Naawuni ka bo gaafara Naawuni sani ka yi ŋun yɛn kpuɣi n-kpuɣi ŋɔ ni iimaani. Mani ka ti ma maa daa kani maa, Naawuni zo mo nambɔɣu. Ti kari ŋun ma so ŋun na yuli kani pumpɔŋɔ maa, nyɛ mo n-daa yiri tinshee kanna karim maa nti karini ka kuna. O ni kani ka ti chaŋ tiŋ maa nti baŋ ni kaman ma ŋɔ, alhamdulillah, Naawuni zaŋ li zo o nambɔɣu n-yiri katiŋa ka nyɛ ninkurigu n-chana m-mali shɛɣu bee n kana nti karini ka kuna. Ka di nyɛla o ni zaŋ binshɛɣu sokam ni ku yɛn baŋ o, bɛ baŋ o mi ni dee fahafazi ni, fahafazi ni, sokam baŋ o mi la. A ni kul bɔhi ashee ŋun kani ka bɛ wuhir o lala kariŋ ŋɔ maa, o ni na bɔhindi dee a yɛn gbihi ka yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ti Naawuni maa, a yɛn Duuma Naawuni, di nyɛla nyɛvili ŋɔ maa, ɛɛn, di a yɛn, a yɛn deei li mi, tɔ nyin gum li ti ma. A mi yɛn bahi li ka di kana, eh? In amsakta, wala ka o niŋdi, a yɛn deei li, nyin deei li ni rahima. A mi yɛn bahi li la ka n yiɣisi, nyin bahi li ni wula, nyin gum li ti ma. M-pahi ninvuɣ suma puuni yaha. M-pahi lala ka o yɛri ka chana. Ka mali li, ka bɔhindi li ka karim ŋɔ zaa ti bɔŋ la dina, to o nyɛ namba zaŋ chaŋ Chiyaama. O nyɛ namba karili n-zaŋ chaŋ Chiyaama. Namba karili ka o nyɛ maa. Naawuni niŋ ti katari lala. Naawuni niŋ ti sokam katari. Sokam yɛn chaŋ Chiyaama ka nyɛ namba suŋ maa zaŋ chaŋ. Ka Naawuni zaŋ li n-zo o nambɔɣu. To n tɛha suhu ni ti saha maa ni di naaya. To din na kuli nyɛ zuŋɔ maa din chɛ ka bɛ yɛtɔɣa pam ni di ti saha maa ti Quran aya maa Naawuni be zuŋɔ inshallah ti nyɛvuli yiɣisi paagi inshallah ti sani tuɣi. Bismillah m-pɔŋɔ ti yɛn puhila ti yɛn puhila ti yɛn puhila ti nyɛvuli To sokam yɛlimuɣisirili zaaha n Duuma Naawuni pali ni ti o, o mi ni bɔri binshɛɣu Naawuni tim o li, ka vuui yɛlimuɣisira maa ka chɛ ba. Ti ku yɛn kalila yuya, ti bi yɛn tooi yɛli binshɛɣu lala di puuni, ti ku yɛn bolila yuya maa, Haji Baraka, Haji Baraka, Haji Maimunatu Chaŋli, Sirina, Haji Sirina Isa, Haji Sirina Isa, m ma sani bikuŋ bee wula ka ti booni o? Afa Nasira, Afa Azara. Afa Azara Zobɔɣu ni Ayili, Haji Shafau, Haji Waaratu, Najat, Maayi Gbana, m ba Sonaa, n yab Sonaa, to ti yaba, ti yab Sonaa, o gba zaa daa dua bɛ Zabiɛri. Jaawula bia, Afa Bintu, Maimuna. Maimuna la Mashaɣu m-bala. M ma Sowe, Salima, Faya, m ba Faya o ma Azara, Haji Lamisi, Haji Fati. M ma so gba beni ti a tinshee ka ŋun be Saba, Kumasi Saba, o gba daa dua beni. M ma Fati, Haji Salimu, Haji Salimu m-piri bɛ bia, Haji Salimu n-zo, Haji Salimu, Haji Salimu n-zo, Haji Salimu m-piri bɛ bia, bɛ zaa beni, Haji Sirina, Haji, Haji Ayi, Haji Ayi bila, Haji Ayi bila, Alhaji Mahan Chɔɣu-Tizo, Haji Mary, Haji Mary Nurse. Bambɔŋɔ maa zaa nyɛla ban sɔŋ ban sɔŋdi karinzɔŋ ŋɔ ka na kuli sɔŋda insha Allah ka ka bɔri adua. Aʒi Azara, Faruk, ti bia Faruku, Aʒi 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 Ramatu bia Faruku, Vice, Aliyu maŋmaŋ bia, Foreman Vice bee to Aʒiya Naawuni pahimi o alaafee. To Bundaana yili, Haji Maami, Sokoo, m ma Saude, Haji Gaida, Faisala, Faisala Fuu, Haji Fati, Haji Fati Lingbuŋa, Haji Mariama, Salmu, Salma, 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 ti Salma. Haji Mayamboliga, Haji ami ami Naawuni chirigi taali Haji Mayamboliga o bia o bia Bushira ka ti chama n-puhi ti niŋla aduwa maa sokam zaaha din ku beni nyɛla sokam be yiŋ ka saɣira ka taɣima ti ninkur shɛba ban do yiŋ ka ku lan tooi yina la sokam zaa yi daaduanim zaa be di puuni Naawuni zaa sokam taɣima adu'a maa. Insha Allah. Ti zaa taɣimi ka sokam taɣima Naawuni zaŋ mali ti zaa bukaatanima ka yi ti yɛli biɛri ni ka ti ti yɛn bahindi ka ti bahindi ni imaani daabihi zaa Baabuu daabihi Tamale dakoro ni daabihi zaa Naawuni larigim sokam Aʒi Amatu bɛ zaa Naawuni larigim bɛ zaa ha sokam yɛli muɣisiri Naawuni o lɛbigimi li ka di nyɛ soochi zaŋ ti o To ti bismillah aduwa n-kpalim ti chana. بسم الله الرحمن الرحيم يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله يا حي أنت رازق لا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله الرحمن يا الله الرحيم يا الله الملك يا الله القدوس يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله السلام يا الله المؤمن يا الله المهيمن يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله المتكبر يا الله الخالق يا الله البارئ يا الله المصور يا الله الغفار يا الله القهار يا الله الوهاب يا الله الرزاق يا الله الفتاح يا الله العليم يا الله القابض يا الله الباسط يا الله الخافض يا الله الرافع يا الله المعز يا الله المذل يا الله السميع يا الله البصير يا الله الحكم يا الله العدل يا الله اللطيف يا الله الخبير يا الله الحليم يا الله العظيم يا الله الغفور يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله الشكور يا الله العليم يا الله الكبير يا الله الحفيظ يا الله المقيت يا الله الحسيب يا الله الجليل يا الله الكريم يا الله الله الواسع يا الله الحكيم يا الله الودود يا الله المجيد يا الله الباعث يا الله الشهيد يا الله الحق يا الله الوكيل يا الله القوي يا الله المتين يا الله الولي يا الله الحميد يا الله المحصي يا الله المبدئ يا الله المعيد يا الله المحيي يا الله المميت يا الله الحي يا الله القيوم يا الله الواجد يا الله الماجد يا الله الواحد يا الله الصمد يا الله القادر يا الله المقتدر يا الله المقدم يا الله المؤخر يا الله الأول يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله الأول يا الله الآخر يا الله الظاهر يا الله الباطن يا الله الوالي يا الله المتعالي يا الله البر يا الله التواب يا الله المنتقم يا الله العفو يا الله الرؤوف يا الله ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله المقسط يا الله الجامع يا الله الغني يا الله المغني يا الله المانع يا الله الضار يا الله النافع يا الله النور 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 يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله Shɛli kpɛma na yaa ti ku wum nyaɣisim maa n-teela a ʒi a dirigu yɛla. O ku ʒɛmi ka o ku bibigi o zuɣu. Nyɛvili maa di benimi, niŋgbuŋ ŋɔ n-yɛn doni tiŋgbani ni m-puhi la ka kpalim kɔba noli maa. Nyɛvili maa ka di ku beni chaŋ ti kpe alizanda ni ka wumdi nyaɣisim. O ni pun ʒini kpe yuuni kam maa, yuli ŋɔ ŋɔ be Kiyama. الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله ارحمنا يا الله أكرمنا يا الله احفظنا يا الله وآلينا يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله أطعمنا يا الله وأسقنا يا الله ألبسنا يا الله وحفظنا يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله أنت المعبود يا الله المقصود يا الله السماوات يا الله وفي الأرض يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله النور يا الله الله لا الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله سبحان الله Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahi al ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على نبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. شهر رمضان جاءتنا، شهر رمضان جاءتنا نفيعا وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم. شهر رمضان، شهر رمضان نفيعا، صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم، كثير الأجر والنعم. رمضان رمضان رمضان.